Nasapan ang bangkay kang 47 anyos nga lalaki sa kilid kang National Highway sa banwa kang Hamtic kanang ligad nga Lunes. Ang biktima nakilala kay Romeo Juanillo, residente kang Bungsod, banwa kang Valderrama, kag temporaryo nagatener sa Poblacion 5 sa banwa kang Hamtic. Suno sa mga nakasaksi, ang biktima nasapwan mga alas 4 kang kaaganhon nga nagahamyangon malapit sa waiting shed sa Hamtic Central School nga wara run ti kabuhi. Ginpatay ang biktima paagi sa paglampos kang bahol nga bato nga na-recover man kang kapulisan sa lugar kang insidente. Ang biktima sangka driver kang trisikad nga nagabiyahe sa Poblacion, Hamtic. Dya nakaagum kang grabe nga samad sa nawala nga parte kang anang ulo bangod sa paglampos kang bato. Nabuul man kang mga pulis ang sangka bag kag bayo nga ginapanag-iyahan ni Juanillo. Hasta sa tulad, wara man sa gihapon ti ideya ang Hamtic Police Station sa motibo kang krimen, kag kon sin-o gid man bala ang suspek ukon mga suspek nga nagpatay sa biktima. Para sa Ko Patrol, ako si Hernan Baldomero.